Ásgeir Jónsson hagfræðingur var í dag skipaður seðlabankastjóri. Hann segir mörg stór verkefni framundan í ljósi breyttra laga bankann og fagnar því að völd bankastjóra verði minnkuð. Boris Johnson tók í dag við embætti forsætisráðherra Bretlands. Hann ítrekaði loforðið að Bretar myndu yfirgefa Evrópusambandið fyrir lok október. Miklar mannabreytingar verða í nýrri ríkisstjórn Johnsons. Landspítalinn hefur beðið hjúkrunarfræðinga í fríi að koma á vakt til að hægt sé að fjölga rýmum á gjörgæslu tímabundið. Robert Mueller, sérstakur saksóknari í Bandaríkjunum, neitaði því í dag að skýrsla hans hefði hreinsað Trump Bandaríkjaforseta af ásökunum að hindra framgang réttvísinnar. Mögulegt sé að ákæra forsetan þegar kjörtímabili hans lýkur. Norðaustanátt, rigning og þoka hafa einkennt veðrið á austanverðu landinu síðustu vikur. Íbúar í Neskaupstað láta sólarleysið þó ekki bjóða sig. Gott kvöld. Ásgeir Jónsson verður nýr bankastjóri Seðlabankans. Hann segir ný lög bankans sem taka gildi áramót vera jákvætt skref og fela í sér miklar breytingar. Hann tekur við embættinu eftir tæpan mánuð. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra skipaði Ásgeir Seðlabankastjóra og kom tilkynning þess efnis síðdegis í dag. Ásgeir hagfræðingur og forseti hagfræðideildar Háskóla Íslands fæddur 1970. Honum líst vel á en fékk að vita af ákvörðun ráðherra hálftíma áður en allir aðrir. Það er mitt fyrsta verk verið raunin bara að komast inn í starfið, bara að læra hvað svona mötunnið er og svona. En það sem hins var líku fyrir er það er þá búið samþykkja nýju lög Seðlabanka Íslands, þau taka gildi í 1. janúar og það eru ótrúlegar breytingar, sameining við fjármálaeftirlitið, ný stjórnskipan, þannig að það líku fyrir að það verkefni náttúrulega bara blasir við að koma þessum lögum í framkvæmd. Ásgeir tekur við starfinu 20. ágúst en lögin taka ekki gildi fyrir áramót. Hann segir lögin fela í sér miklar og jákvæðar breytingar fyrir bankann. Það þarf raun líka endurskipuleggja. Og einhver hluti líka þá er andalega verið að minnka völd seðlabankastjóra per se. Af því að núna gert ráð fyrir því að koma þrír aðstoðar og í rauninni bankastjórn sem tekur ákvarðanir ákvæðna hluti. Þannig að einhver hluti erum að tala nýtt verklag líka. Seðlabankinn hefur verið í alls konar leiðindamálum undanfarið, gjaldeyriseftirlitið, Samherji. Var ekki bara komin tími á smá uppstokkun í verklagi innan Seðlabankans? Sko það mikilvægasta var í rauninni að það sé einn aðil á Íslandi sem ber ábyrgð á fjármálastöðuleika og það sé Seðlabanki Íslands og þessar lagabreytingar það felaði í sér. Ásgeir lauk doktorsprófi í hagfræði frá Indiana University í Bandaríkjunum 2001 með alþjóða fjármál, peningamála hagfræði og hagsögu sem aðalsvið. Á árunum 2000 til 2004 var Ásgeir sérfræðingur hjá Hagfræðistofnun og samhliða því stundakennari við Háskóla Íslands. Samhliða störfum sínum við HÍ var Ásgeir meðal annars efnahagsráðgjafi Virðingar og Gamma, gegndi formennsku í starfshópi endurskoðun peningastefnu og var forstöðumaður greiningardeildar og aðal hagfræðingur Kaupþings og síðan Arion banka á árunum 2004 til 2011. Ásgeir hefur verið forseti hagfræðideildar HÍ síðan 2015. 16 sóttu starf Seðlabankastjóra þegar það var auglýst. 3 drógu umsóknir sína til baka og ein þeirra var ekki metin hæf. Hæfnisnefnd, forsætisráðherra, mat 4 umsækjendur mjög vel hæfa, það voru auk Ásgeirs, þeir Gylfi Magnússon, dósent við Háskóla Íslands, Jón Danielsson, prófessor við LSE í London og Arnór Sighvatsson, ráðgjafi Seðlabankastjóra og fyrrverandi aðalhagfræðingur og aðstoða Seðlabankastjóri. Gylfi óskaði Ásgeiri til hamingju í stöðufærslu á Facebook síðdegis og sagði hann vel að starfinu komin. Ásgeir tekur við af Má Guðmundssyni sem lætur af störfum sem seðlabankastjóri eftir 10 ára starf. Boris Johnson ítrekaði í sinni fyrstu ræðu sem forsætisráðherra Bretlands það lofaði að Bretar myndu yfirgefa Evrópusambandið fyrir lok október. Hann tók formlega við embættinu í dag af Theresu May. Á annan tug ráðherra hefur ýmist fengið reisupassan eða hætt. Það er föðlegt leikrit sem fer af stað, daginn sem skiptir forsætisráðherra í Bretlandi. Handritið fór þó örlítið úr skorðum þegar Theresa May var við það að ljúka sínu kveðjuávarpi fyrir framan Downingstræti 10 hádegisbil. Finally and most of all, I want to thank my husband Philip, who's been my greatest supporter and my closest companion. That wasn't me. I think the answer to that is I think not.
Að þessu ávarpi loknu hélt Theresa May áleiðis til Buckingham hallar til að biðjast lausnar fyrir sig og sína ríkisstjórn. Það leiti sem henni var ekið í burtu kom Boris Johnson í höllina þar sem Elizabeth drottning veitt honum umboð til að mynda nýja ríkisstjórn. Johnson hélt svo rakleiðis í Downingstræti þar sem ræðupúltið beið eftir honum. The people who bet against Britain are going to lose their shirts because we're going to restore trust in our democracy. And we're going to fulfill the repeated promises of Parliament to the people and come out of the EU on October the 31st, no ifs or buts. And we will do a new deal, a better deal. Starfsliðið í Downingstræti 10 tók vel á móti Johnson, en Brexit, útganga Breta úr Evrópusambandinu, erfitt verkefni sem býður eftir honum. Ávinningur af því birtist í hamingjóskum Donalds Tusk. Forseta leiðtogaráðs Evrópusambandsins sem sagðist hlakka til að ræða í smáatriðum komandi samstarf við Johnson. Það líka andstaða í breska þinginu við stefnu Johnson sem að yfirgefa ESB með eða án samnings og þótt Theresa May sé nú orðin óbreyttur þingmaður ekki talið líklegt að hún sitji þegjandi á aftari bekkjum þegar rætt verður Brexit. But when it comes to votes in the House of Commons, she has set her face against a no-deal Brexit. Her refusal to contemplate a no-deal Brexit was what in the end destroyed her. And I don't think she's going to change her mind now about a no-deal Brexit. And if it looks as if we're heading that way, expect to hear more from Theresa May. Björn Magnús, það ekki bara til þess að megi sem verður á móti útgöngu breyta án samnings eða þannig? Nei, reynt ekki. Það stór meirihluti þingmanna í neðrdeildinni sem alfarið á móti því að ganga út án samnings. Jafnvel þótt að útgöngusamningur megi hafi verið felldur ekki einu sinni heldur þrisvar og hennar verði í raun minnst fyrir að hafi ekki klárað þetta mál. Og nú Johnson tekið við og hann byrjað að skipta út ráðherrum. Svo sannlega, það voru mikið rennir í Downingstræti í dag. Margir voru reknir, aðrir hættu þegar ljóst var að Johnson yrði forsætisráðherra. Sumir þáðu ekki störf sem að þeim var boðið, til dæmis Jeremy Hunt, sem var utanríkisráðherra og keppinautur Johnsons. Honum var boðið valdaminni embætti en sagði nei takk. Sumir færast til, sagði Javid sem var innanríkis, verði fjölmálaráðherra og svo koma ein ráðherra sem voru eitt sinn ráðherrar, til dæmis Priti Patel sem var ráðherra þróunarmála, hún verður innanríkisráðherra og Dominic Raab sem var tíð Brexitmálaráðherra, hann verður nýr utanríkisráðherra. Allt þetta fólk styður Johnson og hans stefnu í Brexit og það sýnist mörgum að hann sé svona raði kringum sem fólki sem að hugsa eins og hann. Hvers vegna? Jú, vegna þess að hann hefur ekki mikinn tíma til að klára þetta mál. Hann hefur innan við 100 daga til að klára Brexit og það fátt sem bendir til þess að ESB sé tilbúið til að semja upp á nýtt og eins og ég sagði þá mikil andstaða í þinginu við þá hugmynd að Bretar yfirgefi ESB án samnings. Þannig að þótt Johnson sé bjartsýnn, þá eru mikla líkur á því að hann lendi nokkurn veginn í sömu vandræðum og May hefur verið í. There's a very, very small majority in the House of Commons and the arithmetic has been very problematic trying to get any kind of agreement through Parliament, particularly when there are those within Parliament on Labour and Conservative benches that don't want Brexit to happen at all. So he's going to face exactly the same kind of challenges as his predecessor. What he's done is he's made promises to the right-wing Eurosceptics within his party that he will take the UK out of the European Union with or without a deal. Now that is what they expect him to deliver. If he doesn't, we will see moves almost immediately to get rid of Boris Johnson. There is also likely to be ructions within Parliament. And I think if we don't leave the European Union on that day, you will probably see that we're either heading towards a general election or a second referendum. But there'll be no margin for error there. We're either leaving or something very seismic will happen after that. Stjórnendur Landspítala hafa beðið gjörgæslu hjúkrunarfræðinga í sumarfríi að koma til vinnu. Þetta liður í aðgerða áætlun til að bregðast við alvarlegu ástandi á hjarta- og lungnadeild spítalans. Staðgengill forstjóra segir að ekki hafi verið gengið svo langt að nýta heimild til að skikka fólk í fríi á vakt. Í gær var greint frá því að hópur alvarlega veikra sjúklinga hefði beðið vikum saman eftir því að komast í opna hjartaaðgerð á Landspítalanum. Alltaf fimmfalt lengur en öruggt talið. Yfirlæknir segir ástandi verra en nokkru sinni fyrr. Það skortur á gjörgæslurýmum sem veldur því að fólki kemst ekki í aðgerð og sá skortur skýrist fyrst og fremst af því að það vantar hjúkrunarfræðinga. Og það hefur svo sem ekki mikið gerst síðan í gær þannig en það sem við erum að ræða sjúklinga sem að þurfa að komast í hjartaaðgerð að þá var ein hjartaaðgerð í morgun og önnur í gær
og við erum sannarlega að reyna að vinna á þessari áskorun sem að við stöndum fram fyrir. Nú unnið að því að flýta þessum bráðnauðsynlegu aðgerðum. Sem að sannarlega verður að gerast. Og sú áætlun komin og vonandi náum við að halda henni eftir. Áætlunin felur í sér að biðja sérhæfða gjörgæsluhjúkrunarfræðinga sem nú í sumarfríi að koma á vaktina og fjölga rýmum á gjörgæsludeildinni við Hringbraut tímabundið úr 6 í 7. Til þess þarf töluverðan mannskap en það þarf á hverri vakt 1 til 2 hjúkrunarfræðinga til að sinna hverjum sjúklingi. Við höfum samt ekki gengið svo langt að skikka fólkinu sumarfríi. Slík heimild til staðar og hefur verið virkjuð áður. Guðlaug segir þetta skammgóðar vermi því það fresti bara frítöku og geti leitt til vandræða síðar. Stjórnendur spítalans upplýstu starfsmenn heilbrigðisráðuneytisins sem alvarleika stöðunar á deildinni fyrir helgi. Það engin skyndilausn í sjónmáli. Guðlaug segir mikilvægt að stjórnvöld, spítalinn, háskólarnir og fleiri leggist á eitt við að fjölga hjúkrunarfræðingum. Það kosti betri stefnumótun en hinga til og aukið fjármagn. Það er búið verið að tala þetta mjög lengi og við erum nákvæmlega að upplifa það sem var sagt fyrir 10-15 ára síðan. En telur hún stjórnvöld hafa sofnað á verðinu? Ég held kannski að okkur hafi bara ekki tekist að gera nægjanlega vel grein fyrir þessu þannig að fólk bara virkilega sperri upp eyrun og segja nú þarf að fara að brettu bermar og við þurfum að útskrifa fleiri hjúkrunarfræðinga, við þurfum að mennta fleiri hjúkrunarfræðinga og halda þeim í starfi. Og það ekki bara einkamál Landspítala. Trump, Bandaríkjaforseti, reyndi að hafa áhrif á rannsókn sérstaks saksóknara á afskiptum Rússa af síðustu forsetakosningum. Þetta kom fram í yfirheyrslum yfir Robert Mueller, sérstökum saksóknara, fyrir tveimur þingnefndum í dag. Robert Mueller og hans fólk varði 22 mánuðum í að rannsaka afskipti Rússa af síðustu forsetakosningum í Bandaríkjunum. Skýrsla hans kom út í apríl og niðurstaðan var sú að ekki væru nægar sannanir til að ákæra forsetan og þinginu látið eftir að halda áfram með málið. Mueller hefur ekki svarað neinum spurningum efni skýrslunar fyrir í dag þegar hann kom fyrir tvær nefndir Bandaríkjaþings. Director Mueller, the president has repeatedly claimed that your report found there was no obstruction and that it completely and totally exonerated him. But that is not what your report said, is it? Correct, it is not what the report said. Mueller hélt sig að mestu við efni skýrslunar og forðaðist að svara ágengum spurningum þingmanna starfshætti hans og hlutverk. The decision on the Russian interference. You couldn't have indicted the president on that, and you made the decision on that. But when it came to obstruction, you threw a bunch of stuff up against the wall to see what would stick. That's fundamentally unfair. I would not agree to that characterization at all. What we did is provide to the Attorney General in the form of a confidential memorandum our understanding of the case. Those cases that were brought, those cases that were declined, and that one case where the president cannot be charged with a crime. You believe that he committed, you could charge the president of the United States with obstruction of justice after he left office? Yes. Lítið hefur heyrst frá Trump Bandaríkjaforseta í dag en í yfirlýsingu frá Hvíta húsinu segir að yfirheyrslan hafi verið sögulega vandræðaleg fyrir demókrataflokkinn sem ætlið að halda ákæru embættisglöp forsetans til streitu þótt ekki sé fótur fyrir henni. Talið að 17.000 lítrar af olíu hafi runnið út í jarðveginn þegar olíuflutningabíll lenti út af þjóðvegi 1 á Öxnadalsheiði í dag. Ökumaðurinn var einn í bílnum og slasaðist talsvert og líðan hans sögð eftir atvikum. 30.000 lítrar voru í tönkum bílsins og náðist að dæla tæplega helmingi þess yfir í aðra tanka. Í fyrstu lak olía í Heiðará sem rennur þarna með þjóðveginum en vegagerðamenn sem voru að störfum í nágrenninu brugðust skjótt við og rufu lækjarfarveg sem bíllinn valt ofan í. Þeir vörnuðu því þannig að meiri olía rynni í ána. Þjóðvegi 1 var lokað í 6 klukkustundir vegna slyssins og mjög umfangsmiklar aðgerðir voru á slysstað. Og Ágúst Ólafsson fréttamaður staddur við þjóðvegi 1 í Norðurárdal við rætur Öxnadalsheiðar og hjá honum yfirmaður þessara aðgerða í dag. Já, það stemmir. Þannig að hjá mér Stefán Vagn Stefánsson yfirlögregluþjónn í Norðurlandi vestra. Stefán, þetta voru gríðarlega miklar aðgerðir þetta dag og fjölmennt. Já, þetta var stórt verkefni sem við fengum í hendurnar í dag og ég held að það hafi verið í milli 30-40 mann sem komu að verkefninu með einu með öðrum hætti og var mjög flókið að mjög mörgu leiti en gekk vel í restina og ég held að menn hafi leist vel úr þessum aðstæði sem þarna voru upp í dag. Það er núna svona kannski rúmur 1,5 tími síðan að þjóðvegur 1 opnaðist aftur því honum var lokað bara þarna upp úr 11 í morgun.
það var alveg nauðsynlegt að loka veginum svona lengi. Já. Og það leikur sér enginn að því að loka þjóðvegi eitt og það var bara við reyndum að vinna þetta eins hratt og við gátum. Verkefni var mjög flókið og margslungið. Það var þarna ökumaðurinn var slasaður og það þurfti náttúrulega ná honum út og koma honum til hjálpar og fara með hann á viðandi stofnun. Það var fyrsti fasi og síðan var náttúrulega gríðalegur olíuleki sem þarna var og við þurftum að reyna að koma í veg fyrir hann og hindra frekara mengunarslys. Þannig að allt tók þetta langan tíma. Þetta var mjög flókið eins og ég sagði það voru margir sem þurfti að koma að þessu og koma að þessu. Og ég vil nota þetta tækifæri að þakka þeim fyrir. Þetta gekk vel en hérna já þannig að þetta var flókin og margslungin aðgerð í dag. Örstutt að lokum þarf að fara í það skiptum jarðveg þarna það sem olían lagt niður. Við róum þarna holur og settum olíugildrur í dag sem að við erum að vonast þess að ná í að drena svæðið upp. Ef það dugar ekki þá munum við fara í að skiptum jarðveg hérna já. Stefán, takk hérlega fyrir þetta og eins og við sjáum hér við hliðin okkur þá hér mikil umferð og allt varð að ganga greiðlega fyrir sig aftur og við kveðjum héðan úr Norðradal. Takk fyrir það, Ágúst Ólafsson. Nýr Herjólfur hefur áætlunarsiglingar milli Vestmanneyja og Landeyjahafnar á morgun. Aðstaða í Vestmanneyja höfn hefur nú verið bætt þannig að ferjan getur hafið siglingar milli lands og eyja án þess að hætt sé á skemmdir á nýjum Herjólfi. Skipið kom til landsins 15. júní en tafir hafa orðið á því að hann hefji áætlunarsiglingar. Jómfrúarferð Herjólfs átti að vera í síðustu viku en henni var frestað vegna þess að aðbúnaður við höfnina í eyjum hentaði skipinu ekki. Þá kom fram að úrbætur gætu tekið nokkrar vikur og kostnaður við þær hlaupið á milljón. Hámarkshraði á Hringbraut í Reykjavík var nýlega lækkaður úr 50 niður í 40 km á klukkustund. En þriðjungur bílstjóra lætur sem ekkert sé. Samgöngustjóri Reykjavíkurborgar vonar að hraðaglaðir ökumenn sjái að sér en boðar jafnframt frekari aðgerðir til að halda þeim við efnið. Ítrekkað hafa orðið slys á gatnamótum við Hringbraut. Íbúar í hverfinu hafa síðastliðin ár viðrað áhyggjur sínar og var mörgum nóg boðið þegar ekið var á ungt barn í byrjun árs. Í kjölfar slyssins var komið á gangbrautarvörslu á gatnamótunum þar sem slysið varð. Skref var tekið núna í janúar, þá var það samþykkt að lækka hámarkshraðann úr 50 í 40 og fara í ýmsar aðrar aðgerðir. Það er svo auglýst í stjórnartíðindum og svo framvegis eftir tillögu lögreglustjóra og skilti sett upp núna daginn í júní. Hámarkshraðinn var lækkaður á kafla sem nær frá Ánanaustum að Sæmundargötu. Stór hluti bílstjóra virðist þó ekki hafa kveikt á perunni. Lögregla hyggst fylgjast sérstaklega vel með hraða ökumannum Hringbraut á næstunni. Nýlega hraðamælingar sýndu að tæpur þriðjungur þeirra eku nú og greitt. Það gerðu einungis 4-8% ökumanna þegar leyfilegt var að keyra á 50. Guðbrandur Sigurðsson aðstoðar yfir lögregluþjónn umferðardeildar lögreglu segir merkingar góðar en að samt keyri fólk bara eins og ekkert hafi skorist. Í síðustu mælingu hafi meðalhraði ökumanna verið 45 km á klukkustund en meðalhraði þeirra sem brutu lögin var 54 km á klukkustund. Tæplega 100 bílstjórar mega búast við að þurfa að greiða 25-30.000 krónur í sekt. Þorsteinn vonar að aðgerðir lögreglu íti við ökumönnum en segir framkvæmdum við brautina ekki lokið. Fyrir haustið stendur til að setja upp skilti sem blikka ef fólk ekur á hratt og næsta ári á að bæta lýsingu á gangbrautum, endur nýja umferðarljósabúnað og setja upp hraðamyndavélar. Ekki stendur til að þrengja götuna, en hugsanlega verða göngu og hjólaleiðir yfir hana hækkaðar lítilega. Við erum að auka eftirlit og bæta það, þannig að þetta við munum ná þessu hlutfalli niður hef ég fulla trú á. Á meðan fólkið suðvestanlands hefur sleikt sólina síðustu vikur hefur þokan verið þaulsetin á Austurlandi. Íbúar á Norðfirði virðast þó mæta votviðri og sólarleysi með æðruleysi. Austfirðir, norðan 5-10 og rigning eða súld en þokumóða eða súld með kvöldinu. Einhvern veginn svona hefur veðurspáin fyrir austurhluta landsins hljómað upp á síðkastið. Á Norðfirði í dag náði þokan niður í miðjar hlíðar. Það sé jónar 3 vikur eða eitthvað, að minnsta kosti. Sem hefur valla komið þurr dagur, samt aldrei verulega mikil rigning, lítið úrhelli. Við má tölverða rigningu en svona samt góða dag á miklu. Þannig að við getum nú kannski ekkert rosalega mikið kvartað. Frekar ekki góð súla, en
Ég bara þannig að komin á þannig aldrei, mér finnst það bara gott að koma út í natúra og ég sé natúra eins og hún hér, mér líður bara vel. Það mætti alveg fara hérna, skína sólun aftur, en hérna, en maður lætti sig hafa þetta. Daniel Nói Róman, ekur sláttutraktor fyrir bæjarfélagið, hvernig skildi ganga að slá í rigningunni? Þessar vel illa, en það fær maður bara orfið eitthvað. En þótt sólin hafi lítið skinið það sem af júlímánuði, er meðalhitinn austanlands samt ekkert sérstaklega lágur. Komi mér dálítið óvart hvað þessi norðaustanátt sem þarna verið hefur þó verið, já ég segi nú ekki hlý, en svona hlýri heldur en að norðaustanáttin gjarnan. Í ferra við hafum mjög góðu sumar, núna verðum við bara að kynja þessu. Það ekki treykt á þessu. Þetta við búum bara í Íslandi og verðum bara að taka þessu eins og það er. Það ekki alltaf sól. Það bara eins og í lífinu, það ekki alltaf jólin, sko. Maður og Bjartsýn, þetta að koma. Eftir helgi eða ekki. Við ætlum að halda okkur við veðrið því það horfir til betri vegar með veðrið austanlands helgina. Þá á að hlýna verulega og létta til. Á morgun verður aftur á móti norðaustan strekkingur á Vestfjörðum en annars hægar í breytilega átt. Allvíða skúrir, einkum inn til landsins. Hiti verður á bilinu 8 til 18 stig, hlýjast sunnanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Sundkonan Eygló Ósk Gústafsdóttir lauk keppni á HM í sundi í 50 metra laug í morgun þegar hún keppti í 50 metra baksundi. 19 ára ungverji bætti 10 ára gamalt heimsmet Michael Phelps í 200 metra flugsundi. Íslenska landsliðið í handbolta skipa leikmönnum 21 árs og yngri mætti Króatíu í 16 liða úrslitum heimsmeistaramótsins á Spáni í dag. Og gamla brýnið Gianluigi Buffon sýndi frábært tilþrif þegar ítölsku stórliðin Juventus og Inter mættust á æfingamóti í Kína. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessu fréttatíma. Ásgeir Jónsson hagfræðingur var í dag skipaður seðlabankastjóri. Hann segir mörg stór verkefni framundan í ljósi breyttra laga bankann og fagnar því að völd bankastjóra verði minnkuð. Boris Johnson tók í dag við embætti forsætisráðherra Bretlands. Hann ítrekaði loforðið að Bretar myndu yfirgefa Evrópusambandið fyrir lok október. Miklar mannabreytingar verða í nýrri ríkisstjórn Johnsons. Landspítalinn hefur beðið hjúkrunarfræðinga í fríi að koma á vakt til að hægt sé að fjölga rýmum á gjörgæslu tímabundið. Robert Mueller, sérstakur saksóknari í Bandaríkjunum, neitaði því í dag að skýrsla hans hefði hreinsað Trump Bandaríkjaforseta af ásökunum að hindra framgang réttvísinnar. Mögulegt sé að ákæra forsetan þegar kjörtímabilið hans lýkur. Norðaustanátt, rigning og þoka hafa einkennt veðrið á austanverðu landinu síðustu vikur. Íbúar í Neskaupstað láta sólarleysið ekki buga sig. Þessu fréttatíma lokið. Fréttir verða aftur í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Very exciting.